Já, en eftir ég byrjaði að baka úr heilhveiti, þá hætti ég bara ekkert að baka. En Snæbjörg, ertu alltaf að gera rjómaís? Nei. Nei. Ekki lengur. Nei. Formið, það er bara eyðilagðist. Já, er það ónýtt? Það er bara ónýtt. Ég lenti í því sama. Nei, hvað segir? En að Lási minn, hann kipti í liðin. Já, Lási, já. Þessi elsku kall. Já, já, það er hann ekki að spyrja ánum. Það er ekki að spyrja því, nei. Hann getur í mislett. Já, en Snæbjörg, endilega fáið ykkur meira, ha? Það er nóg til, það er ekkert að gringast af þessu. Ég er nú búin að borða svo mikið. Þetta er rosalega góða kökur. Takk. Ég er bara alveg að springa. Til þessa? Já. Gekki. Ok, ég vil ekki það reyðilega stemmingur eða eitthvað, en ég skil aldrei skil nýtt hvað er í gangi í þessu. Hvað meinarðu? Nei, ég meina, af hverju á þetta til þess að gerast? Þið ertu ekki búin að sjá myndina á rundan? Nei, ég er bara sem nummer eitt. Gaur, þú verður að vera búin að sjá nummer eitt, tvö og þrjú ef þú ætlar að skilja eitthvað hvað er að gerast í Best í House of Spjör. Þú veist, þetta er beint framhald á nummer þrjú. Hlaut að vera það. Hei, hérna Guðbjörn, finnst þið ekki vera búin að vera svona svolítið skrýtni stemming í bekknum upp á síkastu? Jú, svolítið, smá. Árni, já,
Bjarni minn, ætlar að kveikja á skjávarpanu fyrir mig? Sjá þetta saman mig. Hversu mörg Jó bæla var þetta fara? Sko, þú er fyrst að fylgist mér í hér. And, come here. Come here. Here, we have Icelandish birds. This is called Máur. And it's really, really popular birds in Iceland. But yes, follow me here. Yes. Follow me, please. On the back, we have Icelandic sheeps. And on the right, we have Icelandic horses. Yes, they're really beautiful. But this way, if you come a little closer, we have this really special animal. Yeah. That we're so lucky to have this animal here in the house deer guard. It's a mutant type of a horse that's called a feminist. Oh, yes, I know, it's really beautiful. Hold on. Yeah. Yes, please. Yes. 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 Oh, this is loose. Oh, yeah. He's flaming cow. Yeah. Do you want to clap it? It's the economy. Yeah. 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 You just clap it. No problem. I don't. Stavski. Kom inn! Friðjón? Friki. Það verður velkominn, hvað er sæti? Þú ert að koma hérna út af hjartsláttartruflunum? Já, þetta eitthvað off, sko. Já, herra, við skulum líta á þetta. Anda þessu djúft inn. Já, þetta bara ekki að virka fyrir mig, sko. Tíma, alla sunnudag. Æ, þú, það við ég ætla að sækja hana að býta eins. Hérna er hún. Er hún hérna? Já. Hún orðin ansi full. Já, svo lítið. Er þið kæra fækir? Bless, bless. Bless.
helvítið er það hart í mig? Já, þetta er listavika. Þetta var sko í alvegurinni alveg fárlegt. Kötturinn var þetta, Gunnar var þetta og það besta við þetta var þetta gerðast á hlaupári. What? Já. Nei, jú. Hver eru líkuna? Engar. Já. Hvernig hérna fór þetta með því og við sagði hana Kristín og hérna? Mjöll. Já. Já, það var hún fárlegt. Nú. Stemningin var bara ekkert skrítin og... Æ, ég veit ekki. Þannig meira... Það hefnaðist vel. Ok. Já, ég hamraði í hana. Nice! Yeah! En það ekki kallaði sleggjan fyrir þig. Það er hann að frekta hann þessa konu. Þú segir það er ekkert að segja að við erum við. Svo líka. Það er það að grinnast. Þetta kom að tværlega vilja. Þetta kemur ekki. Þetta kemur þetta. Þess aftur. Það er eins og að það er hérna bakkjálta fyrir austan og eins og Norvesturlandi. Strákur, hvað er að? Ég reyna að hérna þetta! Ég bara reyna að finna með þetta! Lasta með þetta! Hvað frétta? Nei, eiginlega ekkert sko. Kú, það er ekkert mikið frétta mér heldur sko. Nei, pizzan er komin í ofnin. Ok. Þú veist í klippinu? Ég? Nei. Það er fokkst langt sem ég bara líf ykkur. Þannig að... Við horfum inn? Já, já. Þetta er auðvitað bara að segja hennast núra. Það virkaði sko í gær. Já, ég... Veit þér ekkert hvað var að, sko. Þetta hefur aldrei gestað það, sko. Nei, ok, alltaf nei. Pizza er komið. Ætla að fara að borga. Loksins. Já. Bara er ekki alveg örugglega skiltu? Jú. Viltu eitthvað að drekka? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pabbi, þú ert að gera. Ég vil ekki bara kasta fyrir. Jú. Jú. Ég ætla að gera. Ég ætla að gera, já. Ég fékk 0. Mamma, þú ert að gera.
Guðrún mín, ég skal sjá um þetta. Ég get ekki meir! Hegið þið bara út á kjólanum! Kjólanum á skottinn af hérna! Kjólanum! Kjólanum! Hvað ég að gera? Mjög góð, Kristín mín, já. Heimir minn, hvernig gert betra þetta, ha? Nei! Jú, kekkja! Þetta er besta sem ég veit! Ég veit maður, ég er búin að sjöfum með þessa síðan og þinn og sér fyrra daga. Ég er búin að með mínu síðan á miðvikudaginn? Hella! Gaur, hvað er með fram á Marmara? Ég er að sína það sko mesta snill í heimi, sko. Ok! Já, kekkja! Gaur, ekki taka stiga? Checka á þessu. Yes! Nice! Kekkja! Ok, Gaur, hva? Checka á þessu! Nei! Kekkja, þetta, Matthew veit. Vá, hvað þetta er mikil snillt. Það er enginn til að bögga mig, enginn til að skamma mig og ég má gera hvað sem ég vil, því að ég er einn í heiminum. Ég get allt það sem bannað er, haldi jól í nóvember, mikið fram að byggingum og... Þetta var rjóminn! Syngdu með Don't walk on a Sunday. Don't sleep on a Monday. Úr slopnum. Just waiting for you. Yeah. Bakkar í maður. Hey, wow. Bakkar í maður. Ha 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 ha!
Ef þú kyssir hún á fingur. Ljúft á þér.